Mi fes i'n holi Peter Hughes Griffiths o Gaerfyrddin, sy'n aelod o Gylch yr Iaith, a Gareth Potter, actor, dramodydd a DJ o Gaerdydd. Mi nes i ofyn i Peter Hughes Griffiths yn gyntaf faint o les oedd o'n credu byddai carcharu Geraint Jones yn i'w wneud i achos Cylch yr Iaith. Wel, i fod yn deg, mae Cylch yr Iaith a mudiadau Cymreig eraill wedi gofyn a gofyn i'r BBC am gael cyfle i roi ac i drafod y materion mae ger bron. Maen nhw wedi wneud arolwg cyson. Fies i ynglwm ag un chydig flynyddoedd yn ôl sydd wedi cyhoeddi'n y Faner Newydd ac yn y blaen, ond yn anffodus mae'r ymateb yn negyddol iawn. A wy'n credu y bydd cam mawr fel hyn gan Geraint yn tynnu sylw unwaith eto at y sefyllfa. Y sefyllfa, dwi'n dweud, mae rhaid i ni ail-edrych arni ddioddifri mor bell ac mae gwasanaeth Radio Cymru yn y cwestiwn. Wel, eglurwch yn llawn, beth ydy'ch pryderon chi ynglyn â Radio Cymru yn benodol? Dwi hefyd yn deall eich bod chi'n poeni am sefyllfa ariannu S4C, ond mi adawn i'r drafodaeth honno ar gyfer rhaglen arall, ond beth ydy'ch pryderon chi am Radio Cymru yn benodol? Mae'r holl arolygon sydd wedi cael ei wneud gan Cylch yr Iaith a gan y Faner Newydd y cylchgrawn hynny, yn dangos yn glir pethau trist iawn ynglyn â cholli gwrandawyr. Mae hwnna yn broblem fawr. Yn gwerthfawrogi, wrth gwrs, mae un sianel sydd gyda ni, ond mae'n rhaid i ni gael y cydbwysedd yn iawn. Wedi ni, yn anffodus, mae yna niferoedd yn troi o donfedd Radio Cymru, donfeddau eraill hefyd. Enghraifft glir oedd hynny pan wnaethpwyd yr arolwg diwetha oedd, gymaint oedd yn troi am hanner awr wedi 8 yn y bore. Wedi ni mae yna angen trafod mawr ynglyn â'r rhaglenni gyda'r nos, a byddwn ni'n cefnogi'n fawr iawn ynglyn â'r rhaglenni i'r ifanc yn benodol, felly o nos lun i nos Wener, ond mae yna ofid mawr ynglyn â, bobl yn dweud hynny ynglyn â safon mynegiant cyflwynwyr, yr holl recordiau Saesneg, chymod oedd yn ochr ar rhaid Cymraeg ac yn y blaen. Hefyd, oedd yna nifer fawr o bobl yn dweud pa mor anghymreig yma nifer fawr o raglenni ac anghymreig yng ngwir ystyr y gair ac yn eang iawn yma hynny. Hyd yn oed Dylan os gael ddweud, oedd nifer o bobl yn condemnio ar y marc ar fore Sadwrn ac mor chydig o sylw oedd yn cael ei roi i bêl-droed yng Nghymru yn y ffaith gyda Cyngrau'r Cymru ac yn y blaen, a bod ni'n tueddu i drafod timau ymodman arall on Cymru. Dyna'r math o bethau oedd yn dod yn trwyddo, ond y siom fawr yw wrth gwrs nad oes dim neb yn folon ymateb na gwrando na thrafod ynglyn â hynny. Angofid mawr i wedyn yw, os dyma yw BBC Radio Cymru, wel sut yn y byd mae'r bobl hyn yn mynd i fod yng ngofal S4C, mae'n beth hir dymor ac yn llawn gofid i mi yn bersonol fel y cymafe i Gylch yr Iaith. Aroswch chi yma, Peter Hughes Griffiths, mi gawn ni fanylu ar rhai o'r pwyntiau yna yn y man, ond yn gwrando na chi fanna, roedd Gareth Potter, y dramodydd, yr actor a'r troellwr disgiau. Croeso ato ni, da chi'n anghytuno a safbwynt Cylch yr Iaith, dywedwch pam? Dim anghytuno, ond mae yna bwyntiau, mae yna bwyntiau dilys iawn gyda Cylch yr Iaith, a mae yna lot o bethau dwi yn cytuno gyda nhw ynglyn â, ond mae yna bethau dwi'n meddwl sydd yn slightly wrong really, amdan a busnes yma o chwarae recordiau di-Gymraeg, does dim byd yn bod ar hwnna, os ei di unrhyw le yn y byd. Mi wneud i glywed recordiau Saesneg, Americanaidd ar yr awyr unrhyw yn byd. Dwi wedi teithio o gwmpas Asia, dwyrain Ewrop. Hyd yn oed yn Ffrainc mi gei di recordio Saesneg ar y radio. Ond mae'r rhan fwyaf o recordio ar Radio Cymru yn recordio Cymraeg. Y pwynt amdan pop Cymraeg ar Radio Cymru yw'r ffaith nad dyw'r PRS ddim yn talu arian ddim yn talu'r arian oedd yn arfer cael ei talu i'r artistiaid. A os dwi'n moyn dadle ynglyn â unrhyw beth, dyna beth o'n i'n dadle amdan. Mae clywed recordiau Cymraeg, a fel rhywun sydd wedi cynhyrchu lot o recordiau Cymraeg yn ystod yng Nghyrfau, mae clywed
recordio Cymraeg mewn cyd-destun yn y gerddoriaeth, dim just yr iaith, a geto iaith hefyd, cos dwi ddim yn byw mewn bobl Cymraeg, dwi'n byw yn y Gymru cyfoes lle dwi'n clywed Saesneg, Cymraeg, Pwyleg, Hindi, dwi'n byw yn y byd go iawn. Ond Radio Cymru ydy'r enw, ac fel mae Peter Hughes Griffiths wedi dweud, gwasanaeth Cymraeg a Chymraeg ddylai fo fod. Wrth gwrs, a gwasanaeth Cymraeg yw Radio Cymru. Nawr, dwi ddim yn sôn am safon y rhaglenni, dyn ni'n sôn am cynnwys y rhaglenni. Wrth gwrs, a mae'r un peth gyda chwaraeon. Sy'n mynd unrhyw yn y byd, mae pobl eisiau clywed am Premiership Football Lloegar. Wel, Prydain, ond Lloegar yw e. Mae gen i ffrindiau, dwi'n gwneud lot o waith yn Kosovo, gwlad bach, tebyg ond llawer mwy extreme na Chymru. Lle ma nhw i gyd eisiau dilyn Lerpwl a Arsenal, a mae pawb eisiau casau Man United a Chelsea. Mae yn union fel bod fan hyn. Yn anffodus, i ni yn Chymru yn digwydd byw drws nesaf i wledydd diwylliannol mwyaf amazing y byd, ac mae Lloegr yn amazing, just fi. A dwi'n dieddol oherwydd bod ni'n byw yn y wlad fach yma, amazing Cymru, bod ni'n dieddol o just casau Lloegr, a diffinion hi'n fel Cymru, a ffordd ni'n casau Lloegr ar Saesneg fel iaith. A chylch yr iaith, felly, Peter Hughes Griffiths yn ddall o fewn ei geto Cymreig? Wel, yn gyntaf, o ran Gareth, felly mae yn mwynhau gwrando ar ganeuon Gymraeg ar o'r safoedd eraill, felly. Wel, mae Adam a Radio Wales yn recordio i ar ei raglen ar Radio Wales, a mi oedd John Peel yn arfer pan o'n i'n actually neud recordio, yn chwarae recordio ar Radio 1. Mae Hugh yn chwarae recordio Cymraeg ar Radio 1 y dyddiau hyn. Wel, oedd hynny'n golgi rhyw un fach fan hyn a fan draw falle, ond chymod ar hyn sydd yn digwydd, os gwrandewch chi, a dwi wrth y modd gyda llaw, yn gwrando ar rhaglenni modern gyda'r nos, a byddai'n mynd yn y car, a byddai'n rhoi ar Radio Cymru, a byddai'n gorfod edrych i weld dwi ar Radio Cymru neu beidio, achos yn aml iawn, wy'n pigo caneuon Saesneg lan. Pryd yn ystod y dydd, Peter Hughes Griffiths, ydych chi'n clywed y caneuon Saesneg yma? Chi'n gwrando trwy'r dydd, gwrandwch chi arno nhw, mae bobl yn dweud yn dyn nhw, chi'n bod? Wel, dwi'n meddwl mod i'n iawn i ddeud, ond ar ôl chwarter wedi 8 yn y nos, mae yna rhywfaint o recordiau Saesneg yn cael ei chwarae 15 awr cyn hynny, o hanner awr wedi 5 y bore, tan chwarter wedi 8 y nos, dim un. Dim un. Wel, ers pryd mae hwnna wedi digwydd? Ella bod chi'n mynd i fod yn gwrando digon, dwi'n yn gwybod. Wel, na, dwi'n yn gwrando ar bopeth, wrth gwrs, achos dwi'n berson rhy brysur i hynny. Ond o'n i fydda well i chi gael eich ffeithiau'n gywir os oes gyda chi ymgyrch fel hyn ar fynd. Wel, dyna oedd yn yr arolwg diwetha. A mae Jonesy wedi mynd, yn dydi? A mae gennych chi Geraint Lloyd yn y prawn? Na chi. Da iawn. Gareth Potter, hyd yn oed, os ydy chydig o gerddoriaeth Saesneg yn denu gwrandawyr newydd, oes angen y gwrandawyr hynny? Lle ydych chi'n tynnu'r llinell? Oh, gosh, wrth gwrs bod angen y gwrandawyr yna. Mae ormod o Gymru Cymraeg dwi'n adnabod sydd yn gwrthod siarad Cymraeg oherwydd bod eu iaith nhw ddim yn digon da. Oh, my Welsh isn't good enough, maen nhw'n gweud. A dyna siwt collwyd yr iaith yn ein teulu ni. Dyw fy mam ddim yn siarad Cymraeg, doedd fy nhad ddim yn siarad Cymraeg, ond roedd fy hen fam gi yn. A dwi'n cofio pan o'n i'n blentyn bach, a gweld y dagrau yn ei llygau ti, wrth i mi fel plentyn bach 6 oed, adfer yr iaith, nôl i'n teulu ni, ac ydy mor hapus. Nawr, mae yna gymaint o bobl yn nid oedran Cymru sydd wedi colli'r iaith, neu sydd ddim ar hyder, ac oherwydd pobl fel Cylch yr Iaith yn bang ymlaen amdan Cymraeg cywir drwy'r amser, mae yn rhoi inferiority complex i lot o bobl lawr man hyn, neu hyd yn oed y Mangor, fi wedi clywed pobl yn Mangor sydd yr un peth, dim just problem dydd oedran efo, dim sglodyn ar ysgwydd fel petai. Ond,
oherwydd bod nhw'n dwi ddim yn gallu treiglo, neu fi'n rhoi ambell i air Saesneg i fewn man hyn a fan draw. Beth sy'n bod... Ond Gareth Potter, onid oes na ddyletswydd ar gyflwynwyr proffesiynol i ddefnyddio'r Gymraeg orau posib? Dyna'r peth pwysig. Gadewch ateb. But sydd ddim eisiau clywed rhywun yn rhoi political report neu stuff y news y pethau a siarad fel fi. Ond, mewn pop a pethau, neu celfyddydau, a dyna beth fi'n gweithio yna, mae rhai o gyflwynwyr a experts gore, y celfyddydau a diwylliannol a diwylliant pop, yn fratio diau, a beth sy'n bod ar bach o fratiau? Come on! Peter Hughes Griffiths, pa niwed mae rhyw air neu ddau o Saesneg yn i'w wneud, neu rhyw idiom fan hyn a fan